Երբեք մի դադարիր աշխատելէ։ Աշխատիր, նոյնիսկ եթէ չաշխատողն է, որ կը վարձատրուի։ Աշխատիր, նոյնիսկ եթէ քեզի տրուելիքը քեզի ծուղակ լարողին կը տրուի։ Աշխատիր, նոյնիսկ եթէ աշխատանքդ կուրացուի։ Յիշէ, որ Տէրը ամէն բան կը տեսնէ, եւ յիշէ, որ իր տալիք վարձքն է, որ յաւիտենական է։